Tulekindlad keraamikad, materjal, mis talub äärmuslikku kuumust ahjudes ja rakettides. Tere Ingenieria Dettagliata! Täna sukeldume äärmuslike temperatuuride maailma, kus tavalised materjalid lihtsalt sulaksid või aurustuksid. Me räägime tulekindlatest keraamikatest, tõelistest tundmatutest kangelastest, kes võimaldavad tööstusel toimida ja kosmoseuuringutel reaalsuseks saada. Kas oled kunagi mõelnud, kuidas on võimalik metalle sulatada üle 1500 kraadi Celsiuse juures? Või kuidas rakett suudab atmosfääri läbida ilma leekides lagunemata? Vastus peitub nendes hämmastavates materjalides. Aga mis täpselt on tulekindlad keraamikad? Kujuta ette materjali, mis mitte ainult ei talu temperatuure, mille juures teras muutuks vedelaks, vaid säilitab ka oma mehaanilised ja struktuursed omadused selle põrgu kuumuse all. Just seda need materjalid teevadki. Need on tööstuslike ahjude, keemiliste reaktorite ja isegi soojuskilpide selgrooks, mis kaitsevad meie astronaute. Ilma nendeta ei eksisteeriks suur osa meie tööstustsivilisatsioonist lihtsalt üldse. Need on viimane tõke hävitava kuumuse ja struktuurse terviklikkuse vahel, tagades, et olulised protsessid saaksid toimuda turvaliselt ja tõhusalt. Nüüd suur küsimus. Kuidas need materjalid selle saavutavad? Mis teeb need nii eriliseks, et nad suudavad taluda tingimusi, mis hävitaksid enamiku teisi materjale? Vastus peitub sügaval nende aatomstruktuuris ja keemilistes sidemetes, mis neid moodustavad. Just siin kohtuvad materjalitehnika, füüsika ja keemia, et luua tõelisi termilisi superkangelasi. Erinevalt metallidest, mida iseloomustavad metallilised sidemed, kus elektronid liiguvad ühises vabas elektronpilves, moodustuvad tulekindlad keraamikad iooniliste ja või kovalentsete sidemete kaudu. Mõelge näiteks alumiiniumoksiidile, räniidioksiidile või magneesiumoksiidile, mis on paljude tulekindlate keraamikate põhikomponendid. Nendes ühendites on aatomid tugevalt seotud. Ioonsetes sidemetes, nagu magnesiidis, toimub elektronide ülekandmine, mille tulemusel tekivad positiivsed ja negatiivsed ioonid, mis tõmbuvad tugevalt üksteise poole, moodustades jäiga ja korrapärase kristallistruktuuri. Kovalentsetes sidemetes, nagu räniidioksiidis, jagavad aatomid elektrone väga spetsiifilisel viisil, luues suunatud ja äärmiselt tugevaid sidemeid. Aga miks on need sidemed soojuse suhtes tugevamad kui metallilised sidemed? Ioon või kovalentse sideme lõhkumiseks vajalik energia on palju suurem kui energia, mida on vaja metalli elektronpilve korrast väljaviimiseks. Metallis põhjustab temperatuuri tõus aatomite tugevamat võnkumist, mis nõrgendab sidemeid ja võimaldab aatomtasanditel üksteise suhtes libiseda. See viib tugevuse kadumiseni ja lõpuks sulamiseni. Keraamikas hoiavad ioon ja kovalentssidemed oma jäikuse tõttu aatomid kindlalt paigal isegi tugeva kuumusest tingitud võnkumise korral. See on nagu võrrelda lahtiste lülidega ketti, mis sarnaneb metallile ja keevitatud võrestikstruktuuri, mis sarnaneb keraamikale. Võrestiku lahtivõtmiseks on vaja palju rohkem energiat. See kõrge sidumisenergia on esimene ja kõige olulisem keraamika tugevuse saladus. Nüüd, otseselt seotud keemiliste sidemete tugevusega on keraamika võime taluda väga kõrgeid temperatuure ilma sulamata. Alumiiniumoksiidil näiteks on sulamistemperatuur umbes 2072 kraadi Celsiuse järgi ja magneesiumoksiidil on see veelgi muljetavaldavam, umbes 2800 kraadi Celsiuse järgi. Võrduseks, teras, mida peame tugevaks materjaliks, sulab umbes 1500 kraadi Celsiuse järgi juures. Aga miks on need sulamistemperatuurid nii kõrged? See soojusenergia, mis on vajalik ioon ja kovalentsete sidemete tugevuse ületamiseks ning kristallstruktuuri lagundamiseks, on tohutu. On vaja anda tohutul hulgal energiat,
et aatomid eralduksid oma kindlatest asukohtadest kristallvõres ja hakkaksid vabalt liikuma, mis iseloomustab vedelat olekut. See soojuslik stabiilsus tähendab, et isegi keskkondades, kus metall on juba muutunud mullitavaks vedelikuks, jääb tulekindel keraamika tahkeks ja struktuurselt terviklikuks, säilitades oma kuju ja funktsiooni. Teine oluline omadus tulekindlatel keraamikatel on nende madal soojusjuhtivus. Soojusjuhtivuse mõõtmiseks kasutame ühikut vatti, meetri ja kelvini kohta. Metallidel nagu vask on soojusjuhtivus 400 vatti meetri ja kelvini kohta ja alumiiniumil umbes 200 vatti meetri ja kelvini kohta. Ja need on seetõttu suurepärased soojusjuhid. Refraktarkeraamikatel on aga palju madalamad väärtused, tavaliselt vahemikus 0,5 kuni 5 vatti meetri ja kelvini kohta. Aga miks see nii on? Soojus levib tahketes ainetes peamiselt kahel viisil. Aatomvõre võnkumise ehk foononite kaudu ja vabade elektronide liikumise kaudu. Metallides võimaldab vabade elektronide rohkus väga tõhusat soojusenergia ülekannet. Kuid keraamikates, nagu me juba mainisime, ei ole vabu elektrone. Soojuse ülekanne sõltub peaaegu täielikult aatomite kvantiseeritud võnkumiste levikust kristallvõres. Keraamikate keeruline ja sageli korratu kristallstruktuur koos oma defektide ja lisanditega, olgu need tahtlikud või mitte, toimib tõkkena nende foononite tõhusal levikul. Aatomi võnkumised kohtavad palju takistusi ja hajuvad, mis raskendab energia kiiret ülekannet materjali ühest otsast teise. See võime hajutada soojusenergiat on oluline selleks, et kaitsta ahjuvälispinda või raketi konstruktsiooni sisemise või välise kuumuse eest. Teine väga oluline punkt on paisumine. Kujutage ette materjali, mis kuumutamisel paisub väga kiiresti. Kui see materjal on piiratud ruumis või kui selle erinevad osad kuumenevad erineva kiirusega, võivad sisemised pinged olla nii suured, et materjal lihtsalt praguneb. Tulekindlatel keraamikatel on seevastu madal soojuspaisumistegur. See tähendab, et need paisuvad ja tõmbuvad temperatuuri muutustega väga vähe kokku. Ja miks see nii oluline on? Kõrge temperatuuriga keskkondades, kus toimub pidev kuumenemine ja jahtumine, oleks materjal, millel on suur soojuspaisumine pidevalt pinges, mis viib väsimuse ja struktuursete rikete tekkimiseni. Tulekindlate keraamikate madal soojuspaisumine vähendab neid pingeid, võimaldades neil säilitada oma struktuurset terviklikkust isegi tugeva termilise šoki korral. See omadus on ülioluline ahjude pikaajalisuse ja lennundus- ja kosmosekomponentide ohutuse seisukohalt, mis puutuvad kokku järskude temperatuuri muutustega. Teine oluline tegur on poorne struktuur keraamikate puhul ning mõnede rakenduste jaoks ei ole tihedate keraamikate madal soojusjuhtivus siiski piisav. Siin tulevadki mängu isoleerivad tulekindlad keraamikad, millel on poorne struktuur. Aga kuidas see aitab? Õhk või ükskõik milline gaas on suurepärane soojusisolaator, mille tõttu on selle soojusjuhtivus palju väiksem kui enamikul tahketel ainetel. Kui luua pooridega struktuur, olgu need siis omavahel ühendatud või eraldatud, jääb õhk materjali sisse lõksu. See lõksus olev õhk toimib täiendava takistusena soojusülekandele, vähendades materjali üldist soojusjuhtivust. See on nagu sulejope kandmine. Mitte suled ise ei soojenda, vaid õhk, mille need kinni hoiavad. Poorsust kontrollitakse hoolikalt tootmisprotsessi käigus, et optimeerida seda isoleerivat omadust, luues kerged ja äärmiselt tõhusad soojapidavad materjalid. Ja millised on tulekindlate keraamikate tüübid? Lähtudes nende koostisest ja omadustest, liigitatakse tulekindlad keraamikad mitmeks tüübiks, millest igaüks on optimeeritud konkreetseks kasutusalaks. Meil on ränidioksiidis keraamikad, mis on ökonoomsed ja mida kasutatakse klaasi tootmise ahjudes, ning alumiiniumoksiidis keraamikad, mis pakuvad suurepärast mehaanilist ja termilist vastupidavust.
ja magneesiumoksiidist keraamikad, mis sobivad ideaalselt aluseliseks ja väga kõrge temperatuuriga keskkondadesse, näiteks tsemendiahjudesse. Ja ränikarbiidist keraamikad, mis ühendavad suurepärase termošoki vastupidavuse ja hea soojusjuhtivuse teatud rakenduste jaoks. Lisaks saame neid jagada tihedateks tulekindlateks materjalideks, mis on struktuursed ja korrosioonikindlad ning isoleerivateks tulekindlateks materjalideks, mis on poorsed ja keskenduvad soojuskadude vähendamisele. Ja kus me võime neid uskumatuid materjale töös näha? Praktiliselt kogu rasketööstuses. Terasetööstuses vooderdavad need kõrgahjusid ja valukulpe, taludes sulametalli üle 1600 kraadi Celsiuse juures. Klaasitööstuses moodustavad need sulatusmahutid, kus liiv muutub vedelaks klaasiks. Tsemendi tootmises sõltuvad väga kõrgetel temperatuuridel töötavad pöördahjud tulekindlatest vooderdistest, et toimida. Ja see ei piirdu sellega, sest naftatöötamistehased, jäätmepõletusahjud, keraamikapõletusahjud ja isegi kodused kaminad kasutavad mingit tüüpi tulekindlat keraamikat. Teie tellistest grill või puupliit peab olema varustatud tulekindlate tellistega, et kogu konstruktsioon ei praguneks otseses kokkupuutes tulega. Aga tulekindlad keraamikad ei piirdu ainult maaga. Need on täiesti hädavajalikud kosmoseuuringute jaoks. Kas olete kunagi mõelnud, kuidas kosmosesüstik või kosmosekapsel suudab maa atmosfääri naasta, ilma et see muutuks tulekeraks? Vastus peitub soojuskilpides, mis on valmistatud täiustatud tulekindlast keraamikast. Taasisenemise ajal tekitab hõõrdumine õhuga temperatuure, mis võivad ületada 1650 kraadi Celsiuse järgi. Senised materjalid nagu kõrge puhtusastmega ränidioksiidplaadid, mis katavad kosmosesüstikut, on loodud taluma seda äärmuslikku kuumust, hajutades seda ja kaitstes kosmoselaeva sisemist struktuuri. Ja mis kõige tähtsam, astronaudid. Raketites on ka väljalaskedüüsid ja kriitilised komponendid valmistatud tulekindlatest keraamikatest või keraamilistest komposiitidest. See tagab, et mootor suudab töötada väga kõrgetel temperatuuridel ilma riketeta. See on materjalitehnika oma piiril, võimaldades inimkonnal uurida universumit. Kui oled siiani jõudnud ja sulle meeldis video, siis kindlasti telli kanal, kui sa pole veel tellinud. Pane like ja aktiveeri teavituste kelluke. Ja kui leiad, et meie sisu on huvitav, kaalu liikmeks hakkamist, et aidata meil jätkata sisu loomist siin platvormil ja saada meie videotes ära mainitud. Kui oled siiani jõudnud, siis kutsun sind vaatama kursusi, mida soovitame. Seega, suuna oma telefon sellele QR-koodile või klõpsa kirjelduses olevale lingile meie kursuste kohta. Siil leiad Exceli, 3D modelleerimise, AutoCAD-i, esinemisoskuse ja palju teisi kursusi. Need on meie selle kanali meeskonna poolt valitud kursused, mille kvaliteedis võime kindlad olla. Ja kui soovid alustada oma kohalolekut internetis, hakata salvestama videoid sotsiaalmeediasse, siis selle QR-koodi kaudu oleme välja valinud seadmed, mida kasutame oma stuudiotes. Aga sina, kas oled kunagi mõelnud nende materjalide olulisuse peale? Kas tead veel mõnda põnevat tulekindlate keraamikate kasutusviisi? Jäta oma kommentaar siia alla, jaga oma mõtteid ja jätkame seda vestlust. Siin samas kõrval on 2 huvitavat videot, mida sa pead kindlasti vaatama, et laiendada oma teadmisi ja rahuldada oma uudishimu. Ja kui sa tahad meid toetada, pane videole like, telli kanal, aktiveeri kelluke ja kaalu kanali liikmeks hakkamist. Just nii, inseneriteaduse austajad. Suur kallistus ja kohtume järgmises videos.